Nɛɛri yɛ kɛ mal kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba rɔ̱dan pal piny kä banɛ lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn thaak mɛ banɛ jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bi yɛ nyuak bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ thok nɛn ti naath ca tha̱a̱ŋ nyi nɛn. La̱a̱t Jɔŋley diaal ba kä woc mi ci kɛn wä gua̱a̱th la̱t ca lat ɛ kumɛ kɛ ɣöö ca lat ɛ ɣöö tëëkɛ naath ti cia wä rɛy guäthlɛn tin kɔn wä na lɛth rɛy kumɛ. Ca lat ɛ Ramadan la State Minister duŋ information kiɛ duŋ lɛri ni Elizabeth Nyadak. Rɛy wec kä Jɔŋley wanɛ kä lɛr dan banɛ liŋ. Ca lat ɛn ɣöö naath diaal tin la la̱r rɛy wec kä Jɔŋley kä South Sudan ca kɛ moc kɛ juɔkni rɛw kiɛ kɛ juɔk kɛl kɛ ɣöö dee kɛ wä gua̱a̱th la̱t kä Jɔŋley. Ram mi wä te ci bi gua̱a̱th la̱t ba jɛ woc la̱t ca jɛ la̱t Elizabeth Nyadak, Jɔŋley State Minister kɛ kui̱ lɛri kiɛ kɛ kui̱ ruacni. Ca la̱t kumɛ ca kɛ la̱r riɛt mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ la̱t kumɛ ti kɛn min wä gua̱a̱th la̱t kiɛ kɛn kɛ wä guälänikiɛn ti tekɛ päth kɛnɛ run jɔɔr kä cam kɛn yio̱w kumɛ. Ca lɛr mɛ kulɛ la̱t ɛ kumɛ ɛn ɣöö mi wëë ten ɣöö ci raan bi gua̱a̱th la̱t ɛ tok kɛ kä jɛn juɔk ɛmɛ ba jɛ woc. La̱t kumɛ diaal ca kɛ go̱r tin te jɔɔr. Ca la̱t tin na̱n ka̱m juɔkni rɛw ɛ jɛn lɛr dee yɛn liŋ kɛ inɔnɔ. Kua jɛ wä lath lar jɛn i̱ kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ci Elizabeth Nyadak, Jɔŋley State Minister kɛ kui̱ lɛri kiɛ State Minister of Information, cɛ lɛr mi ce̱t ɛmɛ cɛ jɛ la̱t nɛy diaal ɛn kɔn tin lät rɛy wi̱c kä Jɔŋley. Cɛ lat ɣöö bia gua̱a̱th la̱t ca mi kɛ juɔ̱ŋ da̱r ɣöö kä rɔ̱diɛn kiɛ kɛ juɔk kɛl. Kɛ ɣöö ji̱n ci nyiŋ kumɛ cikɛ bi cam kä ci la̱t. Ca lat ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath te ni kɛ pɛ̈th kiɛ tekɛ kɛ run te kɛn mi wä rɛy la̱t gua̱a̱thdan ɛn lɛt thi̱n. Kä kɛp kɛn kɛ yio̱w kumɛ. Ca lɛr mi ca jɛ thop ɣöö yɛn bia jɛ luath bia nɛy ti kɔ̱kiɛn bia la lɛr. Wa ci kumɛ cɛ kɛc cɛ lat ɣöö thil ram bi yio̱w kumɛ la cam baaŋ ɛ cɛ lɛt. Ca go̱r ɣöö bia rɛy la̱t bia la̱tdɛ. Ɛ jɛn lɛr dan ca lat. Mi nani kiɛ mi thia̱k i̱ go̱rɛ ji̱n bi ben gua̱a̱th la̱t. Lɛr mɔ ca lat mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kɛ ɣöö go̱rɛ ji̱n bi jɛ luath kiɛ ji̱n bä bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr kɔ̱kiɛn bikɛ liŋ kɛ thok nɛn ti naath bia tekɛ mal.